Puh. Puh. Puh.
Hoppala. Da habe ich ja vorhin schon die ganze Zeit das Hauptmikro angehabt. Hahaha. Warum sieht das so schief aus? Sieht es auch schief aus? Ich glaube nicht, ne? Ich glaube, das sieht eigentlich ganz normal aus. Okay. Hallo Leute, wir machen weiter mit Vampyr, wie auch immer man das ausspricht. Und ja, let's get into the game. Nicht lange warten. Ich hoffe nur, der startet dann jetzt auch vernünftig direkt in das Meet. Wir gucken, er startet. Nice. So. Wir überspringen das hoffentlich nicht. Wir überspringen es hoffentlich nicht. Nein, überspringen nicht. I want to. Please. Oh, ich hasse diese Dings immer am Anfang, ne? Suche nach Unterschrift. So, was ist beim letzten Mal passiert? Wir haben Schwester Crane davon überzeugt, dass es besser wäre, wenn sie hier beim Krankenhaus eher hilft, als in der, wie heißt es jetzt? Ja, eben in der, in diesem anderen Stadtbezirk in Whitechapel. Das hatte ich so eigentlich nicht geplant. Ich dachte, es ging einfach nur darum zu sagen, hey, vergesst doch einfach mal, dass du da jemanden die ganze Zeit ja, belästigst und mach dein Ding lieber ohne diese Belästigung. Jetzt laufen hier die Doktoren laufen jetzt hier so vorbei und sehen, wie ich da im Müll rumwühle. Das ist ganz normal. Kein Problem. Dr. Reed, Sie machen das schon. Good evening, Dr. Tippett. Dr. Reed, any good news to share? You're exhausting yourself, Corcoran. Maybe you should think about preserving your strength. No. We must keep on healing all those poor souls. We are the last rampart before chaos. Once more unto the breach. Nurse Brannigan is worried about you, Doctor. She should not have told you that. I will have a word with her. You don't have to blame her for her honesty. I'm not that kind of man, my dear Jonathan. Actually, Nurse Brannigan's opinion is the only one I may listen to. What can you tell me about the staff? Some are really good, and others are not so good. But during this troubled period, there is no time for slander. I prefer to focus on the positive character traits. Gucken wir nochmal eben. Gesund ist der Mann. Es ist halt so, der ist ein bisschen überambitioniert. Also was heißt überambitioniert? Any opinion about the management? I don't always agree with Dr. Swansea's reserve, but I must admit he does all he can to keep this facility running during this crisis. Ah yes, the burden of command. I was fed up with this concept while serving as a medical officer. Don't get me wrong. Swansea's a good administrator. I just wish he would get out of his office down again. Tell me more about cherished people then. Nurse Brannigan is a pearl. She is the most helpful and dedicated nurse I've ever worked with. A clever and cheerful woman. You really seem to admire her skills. I'll go even further. If she was a man, she would be a damn fine practitioner. Huh. Sexism! Corcoran, I want you to tell me about Mr. Connor. How did he die? What happened? He was my patient. He died because of my mistake.
That's the blunt truth. What was the nature of the mistake? It was a twofold error. My diagnosis was wrong, and the administered dosage was too strong. Who was this patient? I don't know. Some sick man from the docks, maybe a fisherman. I had no time to talk with him. No one claimed a body. Why not stop practicing? Are you mad? I killed that man, I admit it, and it won't happen again. I have saved so many lives since then. I will cover for you, Dr. Tippett, by keeping what happened to Mr. Connor to myself. I don't know what to say, actually. I can't exactly force you to become my accomplice. You didn't force me. This is my decision to make. I believe you're still of use to the hospital, considering the situation. Then I can make you this promise. As soon as the epidemic is eradicated, I will resign. Wieso krieg ich jetzt ein Geld dafür? Bestechungsgeld. What will you do after your resignation? Do you have a plan? I always fancied visiting Cyprus. Such a beautiful island. I could buy a house there, by the sea. Read poetry, and wait for death. Goodbye, Dr. Tippett. Dr. Tippett. So. Nurse Brannigan. Good evening, Nurse Brannigan. Good evening, Doctor. Why does Dr. Tippett claim you're the main reason he keeps working, despite his fatigue? If it wasn't for him, I probably would have left the Pembroke years ago. Dr. Tippett does not think of you as just a nurse anymore, does he? If you're suggesting he's not taking my gender into consideration when it comes to medical practice and knowledge, I really hope he doesn't. Goodbye, nurse. Call me if you need assistance. Wenn die so gut ist, sollte die vielleicht... Ich meine, sie kann an der Stelle vielleicht auch schon viel tun. Ich weiß nicht, ob es genug ist. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Doctor. Milton cheats patients out of their money at this hospital, Pippa. Are you his accomplice? Yes, I am. Is this your definition of being useful? By abusing the sick and poor? No. It is my definition of getting out of this useless life once and for all. Whose idea was it? What difference does it make? We did it together, and I'm guilty as charged. Answer my question. It was my idea first, even though Milton would say it was his, to protect me. Why do you do it? Why not? Most of the sick who paid for a bed are already dead, or will be soon. Don't you see the futility of all this? How can you be affected by the misery around you, and be so heartless at the same time? Which is the real you, Nurse Hawkins? I could ask you the same question, Dr. Reed. Are you more real when you lie to a dying patient, or when you grant him useless medication? Da hatte ich, glaube ich, schon alles, ja. Goodbye, Nurse. Simpletons, these nurses. Bred with no respect. Hey, ich will... Oh. What is this? Royal Garden Hall Theatre. Clyde Fitch präsentiert Doris Fletcher, Sappho. Someone's poached my blanket. Oh, the cold will be my death. I hope so. Miss... whatever you are... Jones. Sarah Jones. Hello again, Dr. Reed. Goodbye, Mr. Hampton. Dear and disgust. Good evening, Mr. Evening. Goodbye for now, Mr. Dear and disgust on every street corner. The
daily routine. Okay, ist wieder soweit. Alle, die das lesen wollen. Jetzt mache ich Pause. Macht ihr Pause? Und jetzt geht's weiter. Und jetzt könnt ihr noch den Teil lesen. Und es geht weiter. So, ja, dann wollen wir doch mal eben analysieren. Gain. Hier in dem Raum. Hey, wenn ihr den Raum hier ausräumen würdet, könntet ihr hier vielleicht noch ein Krankenzimmer reinmachen. Warum ist hier eigentlich keine Tür? Hallo? Die Tür bitte wieder zumachen? Ich möchte hier nicht, dass die ganze Zeit offen ist. Kann ich gerade schon wieder irgendwas upgraden? Ne, mir fehlen die Aluminium-Sachen. Hier glaube ich auch. Ja, Amulinium. Aluminiumpulver und Aluminiumfragment. Die könnte ich verbessern. Na komm. Ich benutze sie zwar nicht. Aber The flower's dying. It needs water. ja, dann hast du... Hier muss es doch irgendwo Wasser geben, oder? Hier ist doch ein Waschbecken. Warum kann ich denn die Pflanze nicht gießen? Was soll denn der Driss? Wer hat sich die Stadt denn ausgedacht? So. Okay, das reduziert die Abklingzeit. Und das macht es länger und das macht es halt... Dafür macht man dann mehr Schaden. Da bin ich aber gar nicht drauf aus. So, erhöht deine Blutaufnahme, wenn ein Biss im Kampf verwendet wird. Erhöht deine Blutkapazität. Na, das schon mal erhöht. Ja, aber auch nicht. Komm. Mehr Blut. Upsa. So, der hat Erschöpfung, aber dem konnten wir auch schon nichts geben, ne? Oh, warte mal, den können wir doch behandeln. Warte mal. Oswald Thatcher, den müsste ich finden.
Gwyneth Brannigan? Erschöpfung, Erkältung. Okay. Die hat auch Erschöpfung. Okay, das heißt... Erschöpfung, noch mehr Erschöpfung. Wäre fertig. Da werden wir jetzt erstmal 1, 2, 3... 1, 2, 3, 4... 5, 6 Mal Erschöpfung brauchen wir. Achso, das Blut muss ich noch analysieren, das stimmt. Echtes Ausdauerserum, okay. So. Behandlung gegen Erschöpfung herstellen. Wir brauchen 6 davon. Wir haben Erkältung. Ich mache noch mal 1. Bronchitis, Blutarmut, Vergiftung, Lungenentzündung. Razvan Vasily was infected by Spanish flu, but also has the highly unstable blood of the Skulls. Is the London vampire epidemic transmitted through the flu? I should talk to Dr. Swansea about it. Evening, Edgar. Could I get your professional opinion? Please speak, but I have something important to tell you. This strain of flu, it's very different from the one I saw in Europe. It's downright peculiar. Really? What makes you say that? I've just looked at the blood of one of our recently deceased. I see. Do you have anything more to go on? This disease spreads and looks like the Spanish flu, but its effects differ greatly. The London strain is different from the continental one. This is very interesting. Did you find something else? Yes. Unlike the flu, the infected begin to show an increase in outwardly aggressive behavior. More than simple agitation. Once docile people become violent. You mean like rabies? Is there a chance we could create a vaccine, Jonathan, like Pasteur? By the stole, that would be smashing. There's a lot we're not seeing here. But it is spreading, and quickly. If we don't act, the whole city could be lost. But Jonathan, we've a fantastic opportunity sitting right here in front of us. A weapon of choice. What on earth do you mean? Why, you, my dear boy. With your expertise and your blood, we could isolate the properties that course through your veins. Think about the possibilities. But the risk of infection using vampire blood could compound the situation. I know, but your blood now carries remarkable regenerative properties. With our minds and your blood, there's nothing we couldn't cure. We'll discuss this more later. Thank you for your time. No, thank you, Jonathan. But as I said, I needed to talk to you. I have some rather bad news. Yes? I'm afraid it's your sister. My sister? She's to be buried this evening at Whitechapel Cemetery. Your mother published the obituary this morning. I see. I'm sorry, Jonathan. Please accept my condolences. We know about it. We know about it.
Warte mal, ich hab doch das gut analysiert. Wieso hat sich das denn noch nicht... Friedhof? Hä? Da. I need to talk. Please do. Nurse Crane will not be returning to Pembroke Hospital. Oh, really? Did something happen? She seems such a very... She was blackmailing Lady Ashbury. Thought she was murdering patients as some sick upper-class game. Nurse Crane was playing a dangerous game. She's lucky Lady Ashbury abhors violence. So you manage a hospital financed by a vampire? Yes, Pembroke was founded by Lady Ashbury. She's also our largest donor. If I may inquire, how did you meet her? Well, Jonathan, she sought me out and offered me the position. It's been a very profitable partnership for both parties. A convenient yet expensive way to have a fresh supply of blood on hand, day and night, don't you think? All vampires drink blood by nature. Me, I praise the lady's exemplary moral fiber. Do you know anything about the vampire hunters in the East End? Without a doubt, it's the Guard of Prewen. Zealots to the last man. Where do they come from? Once they shared the Brotherhood's ideology on non-intervention, but they concluded vampires were a scourge. They're definitely well organized and equipped. They're extremely dangerous and not to be trifled with. To them, you're a feral beast, and I, your accomplice. We'll talk later. Aber ich habe doch die Aufgabe jetzt. Ich habe das doch gemacht. Okay. Also das würde ich gerne verfolgen, damit wir das schon mal... Wo finde ich denn den? Ah, warte mal, der hat auch noch Blutarmut. Bronchitis. Kerrigan, dich werde ich... Obwohl, ich kann dich vorher nochmal behandeln. Neuralgie. Aber mir fehlen noch die Heilungssachen für... Erschöpfung. So. Weil die Patienten, die kann ich ja im Prinzip schon behandeln. Das war einmal hier der Fiddick. Good evening, Mr. Good evening, Dr. Rick. Wieso kann ich die denn jetzt... Bin ich jetzt blöd oder was? Ich würde den gerne behandeln. Is there anything else that's bothering you? Really? What?
Okay, warte mal, ich habe jetzt auf E gedrückt. Ah, okay. Unfortunately, you are not the only person who... Well, perhaps... So. Das heißt, der holt sich... Goodbye Okay. for now, Mr. Fiddick. I'll see you... I will not let you down, my boy. So. Good evening, Doctor. Do you require medical attention as well? Do you know you're the only one who's asked me this? Despite what you think about this place, I can't... Well, at least your reputation seems well. So. So. Hier fehlt mir noch irgendwas. Goodbye, Mrs. Goswick. So, aber mein guter Freund hier. Good evening, mit dir Mr. noch I'm okay. mal. Warte, nee, warte, dich hatte ich ja schon geheilt. Du bist gesund. Do you need any... Thank you, Doc. Okay. Also hier fehlt mir noch jede Menge. Da weiß ich noch nicht, I wie have ich to das go now. rausfinden soll. Don't waste your time with me. So, der Gehalt. Aykroyd, Elwood, Rakesh, Gwyneth und mit. I will not let Das you down, ist my Strickland. Ne? Good evening, Dr. Strickland. And good evening to you, Doctor. Goodbye. Das ist einfach. Good evening. Goodbye. Das ist hier der beste Platz. So direkt neben der offenen Tür. Kann ich die Tür nicht zumachen? Kann mal einer ans Telefon gehen? Ne, Pippa hatte Dings, glaub Good ich. evening, nurse. Good evening, Doc. Do you need medical... I'm afraid I've contracted some... Not under my watch. Thank you, Doc. Goodbye, So. nurse. Wer spielen wir hier erstmal guter Samariter? I'm quite busy. Do you need my... Don't be ridiculous. I'm capable of... Then you are lucky that I have taken the time to do so. I wish this hospital could have received it. Ach, Thank Alter, you ey, for weißt your du, We'll talk geh mir later. nicht auf den Piss. Also gehst hier rum, rettest die Leute noch alle, ey, und dann ist auch noch blöde angemacht. Good evening, Mr. L. Evening. Soldier, do you need... Not really. As long as you remain here, I will make sure you don't have to worry about your health. Don't think you can do much about it. Damage is done. Goodbye for now, Mr. Elwood. You disgust, hon. So. Ihmchen noch. Brannigan. Warte mal, ich hab nicht mehr genug. Ich hab, glaube ich, nur noch... Every street corner. Muss noch mal welche nachmachen. Daily routine. Also von der Erschöpfung sind echt viele betroffen. Und dann hatte ich gerade noch mal was von Blutarmut gesehen. Das kann ich natürlich auch noch herstellen. Das Problem ist, die ganzen Krankheitsdinger für Kopfsachen, die habe ich noch nicht. So, Blutarmut habe ich gesehen. Erschöpfung. Machen wir mal nochmal Bronchitis, einfach nur um sicher zu sein. Dann machen wir von allem was, dann haben wir von jedem mindestens einen. Guck mal. Von allem mindestens zwei. Da sind wir auch vorbereitet, falls wir mal irgendwo jemanden treffen, ne? So. So, wenn es den Leuten besser geht, dann geht es uns doch allen besser. Dr. Swansea hat nix, ne? Ne, der ist kerngesund, der muss durchhalten. Der muss liefern. Die hat nix. Den Oswald Thatcher, den würde ich gerne... Brannigan, Hooks und Rakesh. I never thought I would have to attend my murdered sister's funeral. Mary,
Good evening, Milton. Good evening, Doc. Do you need any med... I'm afraid I do. Like everyone in this hospital. It's a sad state of affairs when even the hospital workers are worried about disease. Our job brings us into contact with all kinds of infections, Milton. There's no shame in being ill while you're in a hospital. That's easy for you to say, Doctor. I get the feeling you don't fall sick often. Well, thanks, anyway. Goodbye, Milton. So. Hier, Nurse Brannigan. Good evening, Nurse Brannigan. Good. Do you require medical assistance, Nurse? I will be fine. As soon as I can get some sleep. Nurse, you won't be able to help people if you're sick. Take this, and do try to get some rest. I'll try, Dr. Reed. Thank you. Goodbye, Nurse. Call me if you need assistance. Das ist der größte Hund überhaupt, ey. Jonathan? Words cannot describe the emptiness. I'm here for you, Jonathan. If you ever need to talk. Could I ask you some delicate questions? Ask, and I will answer if I choose. There's so much I want to know. I mean, what? Where? Who? Slow down, Jonathan. And please, not all questions should be answered. Please tell me. Are you Lady Ashbury? Is that your real name? Yes and no. I was born Elizabeth Samantha Mary Englewood. Out of pure vanity, I cannot tell you when I was born. Where? I mean, you don't live here. I have a house in London, where I reside with my daughter. A daughter? Is she, No. Charlotte is a perfectly normal young lady. And if you must know, I adopted. Perhaps you'll meet her someday. Crazy. Tell me, why do you finance this hospital? I'm lucky to be in a privileged position to help those less fortunate. Kindness takes the edge off the years. And our Dr. Swansea? He's fine with this culling of patients. Dr. Swansea is a man firmly rooted in the realities of the modern world. He understands what we're trying to achieve here. If you'll forgive me, it seems a little hypocritical healing those that you may kill. Jonathan, we are what we are, a paradox. Dead flesh with a lust for life. How do you live with the guilt? I can't answer that, Jonathan. But we have to accept our nature. Nothing good can come of fighting who we are. Have you killed someone you've known? Jonathan, have you forgotten what I do here? I need to meet the men and women I kill. Have you ever killed family? I will not answer that. In time, perhaps. I'll see. Ja, auf jeden Fall stimmt irgendwas mit dem Dings nicht, mit der Questanzeige. Da liegt es dann immer noch an, dass ich das Blut analysieren soll. Wenn sich das gleich nach dem nächsten Mal nicht geändert hat, werde ich vielleicht nochmal kurz neu starten. So, Rakesh, du bist doch auch etwas erschöpft. Good evening, Dr. Reed. Such a pleasure to see you again. Do you need medical attention? Well, the proximity of the dead is not the most healthy company, even if the quiet can be appreciated. Don't take too many risks with your health, Mr. Chidana. None of us are immune to this disease. And that is a good thing.
Death and disease is a constant reminder of our mortality. But you have my thanks, Dr. Reed. Goodbye, Mr. Chidana. So, wie sieht das denn jetzt hier aus? Wir haben alle hier in diesem Viertel geheilt. Das ist nicht so geil. Ich hoffe, das hilft jetzt, dass wir die alle gesund gemacht haben. Da gehen wir noch den Herrn... Ah, der hat Kopfschmerzen. Aber vielleicht können wir noch mit dem quatschen. So, wo könnte der Oswald Toucher denn... Oh. Wo könnte der denn sein? Die Dogstars ist die eine Quest. Ein unbekanntes Ereignis hat stattgefunden. Da, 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 da. Ich würde aber sagen, wir gehen erstmal zum Grab. Beziehungsweise ich gucke hier nochmal einmal kurz rum, ob ich den Thatcher finde. So, also jetzt erstmal mal gucken. Ah, genau. Dahin wollte ich. Hier ist das Dingskrankenhaus. Aber die Totenhalle. Wo könnte der Thatcher denn wohnen, ist jetzt die Frage. Logischerweise nicht in der Leichenhalle. Was sind wir denn hier? Hier war ich ja noch gar nicht. Aha. Könnte natürlich hier noch irgendwo wohnen. It's locked. Oh. Kadett von Proven. Rekrut von Proven. For your kindness and giving me your blood. It's really appreciated. Okay. Hier geht's auf die andere Seite. Okay. Oh, das ist noch mehr Müll. Yay, mehr Müll. Hand in Hand noch heute, unterstützt die Männer an der Front mit ausreichend Munition. Ihr werdet genug verdienen. An die Fließbänder und versorgt die Front. Okay. Kadett von Priven. Oh, okay. Sorry. Nothing personal, schon personal, because you want to kill me and so. I can't believe I'm doing this. Was ist das denn?
I cannot enter. Wieso ist denn das verschlossen? Das ist auch genau das Gebäude von der anderen Seite. Ha. Warte mal. Warum sind denn hier Blutspuren? Also eigentlich müsste das ja so ein Dings sein. So ein Versteck, aber es ist halt noch nicht offen. Kann halt sein, dass es für die Zeit ist, wenn... Ich verstehe aber auch nicht, warum die mich sofort erkennen können. Also... Ah, okay. Vielleicht sehe ich schon ein bisschen krank aus. So ist 2. Over there! There's one of them burning! Oh. La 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 la. Oh. Fallen lassen. Oh, hatten die anderen echt auch was fallen lassen? Yes. Yes, my lord. Oh, noch was? Waren hier die 2 anderen? Ja. Oder sind ja noch mehr? Elise! Elise! Where is it? Watch yourself! There's one of them! Penner, jetzt. Also das ist ja wohl eine Unverschämtheit. Also ich glaube, es geht los hier. Diese einfach Sterblichen hier an. Wollen sich mit mir anlegen. Okay. Da haben wir einen bösartigen Skull. Hören Sie, Herr bösartiger Skull. Shit. It's locked. Das waren die Türen, wo ich schon mal da gestanden habe. Kann ich was sehen? Ah, stimmt. Zug. Können wir mit dem Zug fahren? So, nehmen kurz
orientaten. Hier rum. Griffin. Alter Penner, was geht denn hier ab? Wo ist er? Okay. Der hat mich ausgenocket. Da habe ich auch denkbar dämlich gespielt hier. He killed the unkillable. Oh nein, das war der letzte Speicherort. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Ich hätte zwischenspeichern sollen. Naja. It's a leech! Kill! Was ist denn hier los? Hallo? No, you will pay for that. Good luck, my lord. Oh, no, sir. My good sir. So, dann bin ich hier rumgelaufen. Dann habe ich hier nur kurz geguckt. Das ist aber nix. Ich wollte erst hier rein. A leech! A leech! Oh my God! Oben sind wir hier wieder durchgegangen. Das war da, wo wir nicht reinkamen. Jetzt sind wir weiter in die Richtung. War denn da nicht bis ganz die Ecke da? Da irgendwas Interessantes? Can't remember. War hier zumindest. Soweit können wir sagen. Over there! There's one of them burning!
Well, good sir, that was it. Jetzt komme ich von der anderen Seite, das speichere ich aber nochmal. Ich glaube, da habe ich einen anderen Weg genommen diesmal. Ach nee, ich kann es gar nicht speichern, ne? Ich habe hier ja keine separaten Speicherpunkte. Such a fool. Tacheles bei der. Nochmal. Ah, du Ficker. Ah, stick doch nicht hier an.
Ach, wo ist er? Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Bestellt von Dr. Thoreau Strickland, Pembroke Hospital. Liste der Zutaten und Substanzen. Lacrima papaveris, medizinisches Opium. Natriumhypochlorid, Natriumpermagnat. Opium is one of the main ingredients of Strickland's medication. Never a good move. Okay. Ich höre einen Kratzer. So, wir gehen aber lieber den sicheren Weg zurück. Over the bridge and far away. Denn hier vorne waren ja irgendwo Ratten. Die können wir uns mal eben kurz reinziehen. Hello, fellow rats. This is despicable. I can't believe I'm doing this. Es waren aber auch nur 2 Ratten. So, not that much. Was? Influenza. Häufig von Lungenentzündung begleitet. Bleiben Sie zu Hause, um die spanische Grippe in jedem Fall zu vermeiden. Ich glaube, das Spiel ist, glaube ich, von 2019. Das passt aber einfach so super gut. Vom Hintergrund. Stabil. Und ich möchte, dass das stabil bleibt. Please, people, help me. Warum kann ich denn nicht da... Guck mal, hier ist ein Loch in dem... Das ist so... Sorry, die können nicht springen. Es geht nicht. So, Dr. Strickland. Ne, du bist Ashbury, ne? Du bist Ashbury. Da ist Strickland. Good evening, Dr. Strickland. And good evening to you, Dr. Reed. Can I be of any help? I located the shop, but it was vandalized, and the owner is missing. All I found was your order. I was afraid of such bad news. People are so desperate they're ready to burgle a shop for drugs. That's quite a list you ordered. Opium, sodium hypochlorite. It can't be just headaches you're trying to cure. This dreadful influenza, of course. I already ran some tests on hopeless cases. Without success, I must admit. Do you realize you could create a lethal poison without the correct dosage? Then there are the legal ramifications. Is this not true of any medical substance, Dr. Reed? However, if you would agree to improve it, I'd be glad to accept your help. As long as you promise to be scrupulous with your experiments, I may try to gather these substances, and even help improve upon the mixture. That's all I'm asking for, Dr. Reed. That's all I'm asking. I want to know about these secret tests you run, and if they can save people from this epidemic. Speak to me now, Thoreau. I know I may sound presumptuous, but I'm just following your steps, Dr. Reed. I'm casting away the shadows of ignorance by daring to face them. Self-confidence is essential in our line of work, my young colleague, but only if tempered with the correct amount of cynicism. But you never doubt yourself, Dr. Reed. I've read all your articles and books. You performed the most daring research during the war.
You have my support, Dr. Strickland. I know exactly what it feels like to battle an unknown disease with only your mind and force of will to help you. Thank you, Dr. Reed. You don't know what that means to me. Goodbye, Dr. So, ich hoffe, der kann auch wirklich was machen. I can't let Strickland put his patients at risk with opium. Perhaps an adjusted formula will deliver more of a placebo effect. How long's it going to take to fix me properly? A month? A year? You have the right to disapprove of our methods, and you will kindly apologize when you're feeling better. Fertige das Medikament an. Okay. Ich glaube, die Sachen müsste ich schon haben. Ansonsten gucke ich gleich nochmal bei meinem Freund Dr. Rashad oder Rakesh hieß er? Ich weiß nicht. So. Eisentatrat habe ich. Also Eisentatrat habe ich. Kodein, Opium. Natriumhydrochlorid, Kaliumpermagnat. Okay. Ja, die Sache muss ich jetzt noch finden. Tja, woher kriegen wir denn jetzt... Ah, warte mal. Wie gesagt, wir können ja mal beim Rakesh nachfragen. Ob der die Sachen hat. Rakesh. It's locked, all right. You ended up on my plain and cold medical bench, sir. I understand you must be very angry about this unfair situation. I managed to arrange to have you buried in the same mass grave as your wife. I hope that might help. It's locked. Yes, of course. It's locked, all right. Good evening, Doctor. So, please show me what. Of course. Vitamin Kaliumpermagnat. Ich brauche einmal. Natriumhydrochlorid. Das habe ich doch schon. More bodies will arrive and then sadly depart. I'm managing a train. So, nochmal eben kurz schauen. Ich glaube, es war nur das Natriumpermagnat, was mir gefehlt hat. Ach nee, das hatte ich auch. Ne, Kaliumpermagnat. Moment. Kaliumpermagnat, Natriumhypochlorid und Eisentatrat. I don't understand. Ich habe doch alle Sachen. Good evening. And good evening. Goodbye, Dr. Strickland. Bin ich den deppert oder was?
Eigentlich müsste doch alles da sein. Was stimmt hier schon wieder nicht? Was soll denn der Quatsch? 3 Meter. Also irgendwas ist hier merkwürdig. Das ist doch da oben. Also irgendwas ist hier total merkwürdig. Ich kann das gerade nicht herstellen. Normalerweise müsste das ja so als Spezialmedizin hier irgendwo hinterlegt sein. Huh. So, aber ich habe noch Kaliumpermanganat. That's the merkwürdige Shit. Dann gehen wir erst woanders hin. Dann gehen wir erst zum... zur Beerdigung. That's when it's get weird. Blackwall, okay. Status kritisch. I have this thirst for blood. Hello. I can't believe I'm doing this. Hä? Rumkommt. So, wo bin ich denn jetzt? Hier wollte ich gar nicht hin. Oder? Will ich da hin? Ich gucke gerade auf die andere Straße. Ah, warte mal, vielleicht will ich da hin. Das ist ein Gebäude. Aber nix. Okay. Oh. Bitte hoch hier. Kann ich. Interessant, interessant. Ich bin jetzt gerade im Erkundungsmodus. Where are we? Das ist eine Tür, die nicht I cannot enter. Okay, okay. Let's see. Da sind die Straßen. Ich sag nur Parkour.
glaube ich, hin, ne? Ja. Bloody crime! A leech, a leech. Where is it? Es ist noch einer da hinten, ey. Bin ich von hier gekommen sogar vorhin? Oder habe ich mich jetzt da vertan? Doch, ich war doch hier. Ich bin aber hier oben rumgelaufen. Ah, okay. Hier hin? Müssen wir mal gucken, ne? Ich habe die nicht alle geplündert. So, hier macht jeder mein Zeug rum. Thank you. Oh. Das wollte ich gar nicht. Aber.
Dear sister, I don't know if I have the strength. Penner. Since I can't reveal myself to my mother now, I must find a discreet spot to attend the ceremony. I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. We commend unto thy hands of mercy, most merciful Father, the soul of our sister departed, and we commit her body to the ground. Earth to earth, ashes to ashes, dust to dust. Why kill my Mary and stick her here in this cold, god-awful place? These are the legal requirements for the epidemic, madam. Oh, Avery, I feel so tired. Please take me home. Yes, madam. Oh, Mary. What have I done? If I could only change one thing. One thing. This is a nightmare. Jonathan, there is nothing you can do.
but accept it. What brings you here? I thought you could use the company. I am so sorry for your loss, Jonathan. I wish the tears would come. But I'm empty. And I feel a hypocrite. Let your pain run free, Jonathan. Don't smother it. What you feel is your humanity. Don't be so quick to lose it. She had been scouring the most dangerous parts of London in search of me. And it led to her death. Jonathan, don't. I still hear her last thoughts. They echo in my head. Her mind shattered, and it haunts me. Jonathan, stop. Listen carefully. You must come to terms with this. You must learn to live with what happened. How is it possible? Tell me. Is it so easy to take a life every night, and then just smile and nod at those you spared? Don't you see? You're doing the work of our enemies, feeding your remorse. We are weakest when we grieve, and the guilt blurs our senses. And so this is why you're here. To warn me. You've felt this pain yourself. You too have endured this. I don't want to lose you, Jonathan. I've lost so many friends. Loved ones I cherished. Pray for Mary's forgiveness, if you must. Thank you, my lady. I will. Good. But be careful. If I found you here, others may too. What should I do then? St. Mary's Church is not far from here. Go there and make your peace. Find the solace you need. My lady wants me to confess. No, Jonathan. It's you who wants to confess, I think. So, die Sache ist die, ich glaube, wenn wir nicht regelmäßig jemanden aussaugen, dann wird sich unser Zustand nur verschlechtern. Und wir sehen halt immer weniger menschlich aus, bis wir irgendwann jemanden töten müssen, weil wir uns nicht dagegen wehren können. Ja, Whitechapel. Oh, warte, da ist erst noch so eine Frau. Ups. Komme ich da hin? Gar nicht. Ich muss wahrscheinlich erst wieder den kompletten Weg zurück über den Friedhof. Alter Falter, ich hasse es. Kann ich nicht von hier oben irgendwie runterschiften oder so? Sorry. Das war ne. Jetzt komme ich hier gar nicht zurück. Oh. Komme ich denn hier wieder hoch irgendwo? Ist das euer Ernst? Ich komme jetzt nicht mehr von hier aus runter zur, This is despicable. Und von Whitechapel aus kommt man eben halt auch nicht so einfach da dann wieder hin. Das ist aber ein Unterschlupf. I guess. So, mal kurz schauen. Kann ich hier Atomagie höher setzen. 2000 brauche ich dafür, okay.
Nichts davon macht gerade Sinn. Jetzt kann ich... Ah, wo habe ich das denn jetzt herbekommen? Nice. Behandlung gegen Kopfschmerzen, endlich. Neuralgie habe ich auch gesehen. Migräne von... okay. Von denen kann ich aber noch was herstellen. So. Und da werde ich die Leute jetzt halt auch ordentlich mit behandeln hier. Ja, das geht ja wohl mal gar nicht. So, und jetzt sind wir in Whitechapel. Jetzt sind wir noch nicht ganz. Das ist noch hier so eine Zwischenstation. Okay, Gossip Priven. And off to church he goes, a newborn seeking divine consent to lick the blood from the soft and pointy crown. Who are you? Make yourself known. Newborn, you reek of guilt and pointless compassion. Shed your skin, forget your old weaker self. What do you want from me? Ascalon does not approve of lone wolves who bring unwanted eyes to our pastures. So your name is Ascalon? Ascalon's will is vampire law. Learn them, abide by them, or I shall return as your judge and jury. These immortals try my patience with their plans and unsolicited counsel. Who's this fellow? Müsste ich darum schneller zu dem Ort, wo ich hin möchte. Who is this man then? Not a safe place. Right now, sir. Reverend Kane, okay. Whoa.
Crawl back to the hell that spawned you! Okay. Der klaut mir die Dingens. Okay, I see. This man stunned me with his faith. His crucifix. This is not good news. Mhm. Hello, God of Goodness. Over there! Hier geht's in Whitechapel. Ja, ein Stündchen mache ich noch und dann so. Ja, ich weiß ja gar nicht, ob du beim letzten Mal dabei warst. Wir haben ja zwischendurch schon, ich habe ja noch weitergespielt diese Woche. Da ist schon sehr viel passiert. Hello again, Miss. Das war die Stumme. Very well. So, gib dies zu St. Mary's. Ja, wahrscheinlich macht am meisten Sinn. Yes? What is it that you want? I'm sorry to disturb you at such a late hour. No worries, my son. I'm still quite awake, having just returned from a funeral. Yes, I know. I've forgotten what I wanted. I don't know. May I help you, child? You seem somewhat perturbed. I haven't the strength to cross the threshold. I wish to pray, to cleanse my soul. The church is shut by order of the bishop. But I'm still the vicar of St. Mary's, if that is any use to you, my son. You seem to me a good soul, Vicar. But this is a personal matter. There are no secrets from God, my son. If your heart needs comfort, consider me your chapel. For I can be as silent as stone. I've words for one departed. They're not for living ears to hear. Your eyes burn with rage, yet I see the pain that lies beyond. I am here to lighten the burden of all God's creatures. Whatever you tell me is between us and the Lord. Very well, priest. As you seem quite adamant. Open your heart, my son. Tell me what burdens you. With whom do you wish to speak? She was my sister. You seem so troubled by the loss of this girl. What happened to her? She was murdered. I see. And how are you feeling, my son? I feel responsible. The pain is consuming me. I have a final question for you, my son. This is of the utmost importance. Ask your question, Vicar. What words would you like to say to your poor sister? I killed you. There's no excuse. My dear Mary, forgive me. You have been heard, my son, and your burden will lighten if your words are sincere. Go in peace now, and live your life in the way she would have wanted.
There. I confessed to that vicar. Do I feel better? Only time will tell. Good evening, Doctor. Can I help you? Have you any news of Nurse Crane and her dispensary? It appears the dispensary is now a major source of contagion in Whitechapel. Someone should do something about it, but no one cares. Christina Popper claims she sells her body because she can't find any other work. Do you believe her? Of course I do. Her story is exactly what I want my readers to understand. We live in an intolerant and divided nation. Do you think things will ever change, Mr. Darby? I believe the situation can only improve. And now that women can vote, I'm convinced things will change. Goodbye, Mr. Beziehungsweise Mr. Darby. Good evening, Mr. Doctor. Wait a Can second. I help you? Mr. Darby. Do you need assistance? That would be nice of you, Doctor. Who knows what I may have caught during my investigation. If you persist in investigating the most pox-ridden boroughs of London, you must accept the risks. Thank you, sir. Goodbye, Mr. Darby. Der wird sich wahrscheinlich eh nicht heilen. Good evening, Miss. It's Father Whittaker, my son. Don't you fear getting sick yourself? Faith gives me all I need, my son. If I must fall, then so be it. No doubt your faith will prevail, but let me give you some extra protection against the devil's work. Medicine. Blessed be your generosity, my son. I have had enough for tonight. Ja, bla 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 bla. So, Pippa. Warte mal. Du warst doch sonst immer hier. Was bist du jetzt? Da. Good evening, Christina. Change your mind, Hey, Christina. Mr. Reed? Du hast auch Erschöpfung. Do you need any... It depends. I am shocked that you would think I am that sort of man. Forgive my suspicion. I'm so used to liars with good manners. Thank you, sir. Goodbye, miss. Take care of yourself. So, was ist hier nochmal los? You again? What do you want this time? Can I offer you my medical expertise? Keep your medicines for... Oh, ich habe keine... As you wish. Goodbye, Mr. P. So, Mr. Peterson, dein Sohn. Der hat auch noch Blutarmut, das heißt, damit können wir es schon mal behandeln. Good evening, Harry. May I come in? Sure. Sure. Even my dreams are soaked with gloom. So, may I ask you a few questions? I'm not bothered. What could be worse? Do you need any medical help, young man? Yes, I do. I feel so tired. I don't know if it's the epidemic, but everything seems so hard. You'll feel better with this. But you need to get a grip, young man. Medication alone won't cure melancholia. I'm not sure I'm happy with the idea of living long in a world like this. But I thank you for your concern, sir. Okay. Goodbye, young man. Even my dreams are soaked with gloom. Oh, ja. Oh, ja. Mal kurz gucken. Der braucht auch was gegen Erschöpfung. Whittaker, da bin ich mir noch hart am Überlegen. So, der braucht auch was gegen Blutarmut. Neuralgie braucht er. Der ist ja richtig hart angepisst. Darius, Bronchitis, Erkältung habe ich auch noch. Mr. Bates. Wir werden uns heute noch unterhalten. I should never have taken up
Aber ich muss mal eben kurz gucken. Doch, hier vorne müsste irgendwo der Unterschlupf sein. Da. Erschöpfung. Lord have mercy, da brauchen wir ja richtig viel von. Neuralgie. Da kommen wir einfach nochmal 6. Also das ist wirklich so, dass das, was hier am meisten geht. Erschöpfung. You again? Can I offer you my medic? Keep your medic. There is a thin line between pride and stupidity, sir. Please take this medication. You'll feel better. All right. I'll take it then. It's not like I don't appreciate the gesture. Goodbye, Mr. Peterson. Fancy buying something? You never... Do you need help? To be honest, I'd prefer you take a look at my stuff. I'd rather be rich and sick than the contrary. I don't quite agree, but I won't argue with you. Please, take this. You'll feel better. Really? Free? Don't take it personally, but charity usually comes at a price. Human nature being what it is. Do you have any news of Nurse Crane and her dispensary? It appears those who dare to get health care from that bitch are never seen again. Something fishy going on there, for sure. Goodbye for now. Okay. One way or another. Who are you then? Ah, es ist nicht unser guter alter Freund Mr. Bates. Do you remember me? If you're here for a reward, you'll be sorely disappointed. But I'll gladly shake the hand of a fellow countryman. I'm not here for a bounty. I'm a doctor. Dr. Reed from the Pembroke. A doctor? In Whitechapel? What an opportunity. My name's Bates. Cadogan Bates. Do you require assistance, Mr. Bates? Not me, but your skills could help a lot of people round here. That would help my business, because I say, a live tenant's a paying tenant. It's unusual to see someone so happy around here, especially considering the current situation. Why should I be sad now? There've always been wars, disease, tragedy. There always will be. That's an unusual way of seeing things in these trying times. I don't see why I should shed a tear for another man's woes. I'm healthy, and I intend to stay so. What is your business, exactly? I offer fair lodgings for a modest price to the poor and weary of Whitechapel. I see. And what about those who cannot pay? Well, deals can be done, if you know what I mean. Money's not the only currency. After all, I'm not immune to a pretty face. In other words, you take advantage of these poor lost souls. Begging your pardon, I thought you was a man who could appreciate the complexity of the modern world. Things ain't just black and white, you know. What help could I possibly be to your business? That's simple. I already get good money from all those fleeing the war. Can you imagine what they'd be willing to pay if I could offer medical assistance too? Mr. Bates, do not make me regret saving your life in this quarantine zone. I understand, Dr. Reed, you're from a good family. Don't want to get your hands dirty. That's fine. I'll be happy to act as your middleman. I've no interest in money. Perhaps one night I will visit you and take what I require. If that should happen, there will be no need for a middleman. So it's a no then. That's too bad.
The Reed tonic could have really helped people, you know, save lives. Isn't that what you do? I mean, people buy that Swamborous shit. Tell me, what's your honest opinion of the increasing violence in London? People are just beginning to discover what we've always known. This city's rotten to the core. They just took their bloody time to wake up and notice it. What do you mean? People are acting like the violence is news. But it's always been savage down here. It just bubbles to the surface every now and again. Have you heard anything about Nurse Crane and her dispensary? Not really. A man such as yourself, knee-deep in the muck of Whitechapel, must know more. Speak now. Heard it closed after the owners died. Refugees don't want to come to Whitechapel no more. Scared, I hear. You sound disappointed. As long as she was there at the dispensary, it attracted more immigrants and kept my place full. Such a shame. You seem to have recovered well since your attack. Do you ever think about what happened to you? Not much. It was a fucking nightmare. Savages, absolute bloody savages. Their appearance. Jesus. It made me want to puke. You'd better not come back here. I won't be around next time to save you. I want to know everything about the recent violence, Cadogan. And I want the truth. Well, rent may be a bit high, and yeah, I've had to evict a few people. But that's business, isn't it? Take this as my final warning. You will not profit from the misery of others. Business is one thing, but what you do is quite another. Really? What you gonna do? You ain't from here. You ain't Whitechapel, Doctor. You wouldn't know the first thing about playing dirty, even if you wanted to. Someone's gonna die. Have you heard anything? Not really. Why am I not convinced? Maybe it's because you lack faith. Being a skeptic must be useful for a man of science. So, Mr. Since I took an oath... Well, seen better days, that's for sure. But it was bound to happen with all these refugees about. Infecting you is probably the last thing on Mensch. these people's minds. Take this. What? Give me this for free? Don't have a clue about this place, do you? Goodbye, Mr. Bates. So. Mr. Bates. Mr. Bates. Evening. Scheiße, hier ist ja jemand. Ja, ganz ehrlich. Er ist ein Miethai, er zwingt Frauen zur Prostitution und er ist ein fucking Nazi. Also... You let me no other choice, Mr. Bates. Was I that evil to deserve such punishment? My only regret is that no one will mourn me. For I have never been loved. Hey, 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 ich weiß, es sieht kritisch aus, aber wir werden die anderen heilen. Alle anderen werden geheilt, my friends. Du gibst mehr Blut aus, um dich sofort zu heilen. Zusätzliche sofortige Heilung gegen bessere Regeneration.
kosten 15, jetzt kostet es 10, kostet 15. Setzt die Abklingzeit runter. 300 Teile. Nee, ich glaube, ich brauche mehr Direktheilung. Bestätigen. Oh. Oh no. Ich habe die nicht mal kennengelernt. Oh no. Sorry. So, Mr. Nethercott. Machen wir uns daran, dass die anderen jetzt halt auch geheilt werden. Fangen wir mit Herrn Petrescu an, weil der... Das Blöde ist, ich kann hier ja nicht zurückspringen und einen früheren Zeitpunkt laden. Ich muss mit meinen Handlungen leben. Oder eben halt nicht leben. Whatever it is. So, hier vorne stand doch auch noch jemand. Who are you? Ist das nicht Mr. Good evening, Mr. Petrescu. What are you doing here? I could ask you the exact same question, Mr. Doctor. Now leave me alone. What do you plan to do now that Nurse Crane is gone? I'm not sure. Strange men came to see me after Dorothea's death, with strange weapons and very odd stories. What kind of stories? Stories all Romanian children know. It was as if I was home again. Vampires, Mr. Doctor. Vampires. You believe them? Aren't you too old to hold a weapon or listen to scary stories? Yes, I am old and alone and will die soon, but if these stories are true, maybe I have found myself another cause. Are you living on the streets, Mr. Petrescu? And why not? Those who believe they'll be safe behind walls are blind. What about your house? My house is always open to any poor soul needing a roof. All my work here is lost now that Dorothea is gone, thanks to you. Why are you so aggressive? I remember the night you came here and convinced me to open my door to you, sir. I'd like to punch you right on your chops. Sorry, ich hatte es anders geplant. Tell me everything you know about Camellia, the mute florist. I do not believe in the afterlife, Doctor, but I'm almost convinced Camel... Ja, das habe ich schon gehört. I heard what happened to Nurse Crane. How do you feel, Mr. Petrescu? Everything was going well until you arrived. Dorothea helped people and will be sorely missed. I regret it too. I wish she'd continued working at the Pembroke Hospital. She was a good nurse. So you put an end to the operation. Did you put an end to Dorothea as well? You seem to have a lot on your chest, sir. What's wrong? I heard you are a famous surgeon. Tell me, what did you do to Dorothea? She was so bright, so clever. Then you made her an empty shell. I didn't use drugs or medical trickery, Mr. Petrescu. All I did was talk to Nurse Crane. I promise you. But what happened to her then?
After you left, she did not even recognize me. Then she got careless and sick, and I had to flee. Sorry. Goodbye, Das Mr. alles. Nee, stopp. Good evening, Mr. Mr. Petrescu. Sure. Mr. Petrescu. How do you feel? I would not even accept fresh water from you, Doctor. I don't need your help. Yes, you do. Please, take this. You'll feel better. I said I don't want anything. But I'll keep this for those who really need it. Goodbye, Mr. Petrescu. Sorry, Mr. Petrescu. Der erholt sich. Okay. Nethercourt ist hinter der Kirche. Und Benjamin und Albert Palmer waren... Oh. Warte mal eben. Die Straße runter? Da waren die. Warte. Da. Nicht darum. Ah, das ist hier die Uschi. Warte, nicht hier. So. Hier ist der Dingens. Hallo? How are you, boy? I'm not your boy. I'm not your boy. Do you need assistance? Please. Feeling tired these days. There you go. Let's hope nobody steals it from you. Very funny. Goodbye, young man. So, wo ist denn dein Vater? Where is the old chap? Where is this man? It's locked, all right. It's locked, all right. Was ist denn der Typ? He's dead. Its effectiveness has been proven by many. Even the flu is Good no evening, match Benjamin. for the Swanborough. Can I help you? I'm afraid not, Mr. Reed. You don't seem well, Benjamin. Do you need any help? I always feel ill, sir. It's like I'm never right. I can try to help your body heal, sir. But you must stop destroying it. The war destroyed me, Doctor. Have you any news of... Not recently. A gun? So, dann gehe ich noch eben zum Mr. Nethercourt hinter der Kirche. Und dann werden wir uns mal hier Mr. Petrescus Haus und die alte Apotheke anschauen, weil ich befürchte, da geht's gar nicht Please, I don't have your money. Come on, Barry. For there is no protection against malevolence and trickery. Oh, there's no protection. Halt die Schnitt. Dich werde ich vielleicht auch irgendwann aussaugen. Mr. Nethercourt, I have something for you. Good evening, Mr. Nethercourt. And good evening to you. Do you need... Maybe... I understand your appetite for words and macabre beauty, sir. But you should be more careful. The nutrition of my mind is more important than my physical health. But I appreciate your concern, sir. So, was Neues, glaube nicht. I'll leave you alone. Sir. Ja. So, das heißt, wir haben jetzt allen hier eine Heilung verpasst. Dorothy. Maybe I can find you.
Sorry. Höchst bedenklich das Ganze. Höchst bedenklich. Schön, dass es euch allen besser geht. Ich hoffe, das bringt auch etwas für die Gegend hier. So, was ist hier los? Oh Gott. Das schöne Haus. It's locked. I have this thirst for blood. Penner! Ich habe das böse Gefühl, dass da oben der Vampyr ist. Sorry, Vampyr. Kann man dir noch irgendwie helfen? Ja. Sorry. I didn't want to. What the fuck? Denn hier? Krankenhaus. Mal kurz den Status der Leute abgucken. Alle geheilt, okay. Oh, okay. Du kleiner Penner. Ich vergesse das immer mit dem also dass ich für das Ausweichen auch Dings brauche. Aber nicht schlimm.
Jetzt ist aber Schluss hier. Okay. Come on, Barrett, you know the game. You pay for peace of mind. Can't you give me away this week? This is despicable. So, versuchen wir es nochmal. Die ist halt Level 24. Alter, kleiner Wick. So, wir versuchen es jetzt noch einmal, wenn wir wieder sterben, dann müssen wir das leider aufgeben. Dann müssen wir später nochmal herkommen. Sorry. Wow. Okay, okay. Die macht einen mega krank. Es ist... Okay. Not a chance, not a chance. I'm out of here. Sorry, bye bye. Oh, ich kann gar nicht raus. Ja, scheiße. Sorry, Nurse Crane. I'm not that of a bad man as you think. Wow. Scheiße. Ja. Also, da müssen wir nochmal wieder kommen, wir müssen mehr haben, weil die ist ein bisschen hart. Also, wenn die jetzt nicht gerade uns mit, keine Ahnung, Pesthauch da ansabbert, geht es eigentlich recht gut.
Aber in dieser Krankheitsgeschichte ist mir das echt zu hart. So, wir sehen wieder ein klein bisschen menschlicher aus, tatsächlich. Warte mal, wo sind wir denn jetzt hier? Da sind sie vorne, okay. Das heißt, ich werde jetzt wieder zurückgehen. Da unten hin. Ich werde aber erst nochmal zum Friedhof gehen und versuchen, diese eine Frau zu finden. Das war ja das große Problem. Hello. I have this thirst for blood. I can't believe I'm doing this. So, nee, eigentlich nicht, aber dann gehen wir hier vorne links. Nee, falsche Richtung. Andere Richtung. Von da bin ich nicht gekommen. Ja, das ist hier rum. Hoffen, dass jetzt hier nicht noch ein... Oh. More Prison Boys? Okay. Hoch. Oh. Okay. I cannot enter. It's one of them. Oh nein, ist ein Priester dabei. Oh man. Boah, Alter. Dann mach das mal. Dann 4-mal No Evil. The problem is you die nevertheless. Sorry, boy. Da unten ist ein boshaftes Skull. Den besuchen wir doch mal. Hello, Mr. Boshafte Skull. There are 2 of them. Oh. Ah.
das kann man nicht kontern, man kann es nur ausweichen. Wow. Wo kommt denn der Bestienheini her? Entschuldigen Sie bitte. Haben Sie vielleicht noch einen kleinen Stück Blatt vor mir? What? Bob. Thank you for your points. Ey! Ich glaube, packt hier. Huftata, Trari, Trara. Einmal hier noch alle durchgehen. Wo ist denn hier hin? Nach Whitechapel. It's locked, all right. Oh, ich hätte es von der anderen Seite öffnen müssen. Da muss man erstmal hinkommen. Also, wissen auch, dass es da ist. Da wollte ich gar nicht hin. Weil da kommt man ja... Genau, das ist ja wieder Richtung... Hello, Mr. Gefräßiger Skull, Sir. Would you mind if I take some blood, maybe?
Thank you. Thank you very much. I appreciate your kindness. Ich wollte sagen. Ich habe mich doch noch nie durchsucht. Rekrut vom Prison. Könnte ich vielleicht einfach hier durchgehen. Ich habe keinen Bock, mich hier jetzt immer mit jedem anzulegen. Thank you for your understanding. Gehe ich auch richtig? Ja, das ist richtig. Okay. Ich weiß, es gibt... Remorse and pain are precious when binding you to the earth. You. I remember you. He is it. No, wait, warum hat er ein Geweih? Fear be gone. I would harm no child of my making. This is your doing. You made me this creature. What are you? I am the land. You are our champion. You selected me, chose me. As shall my children yet to come. What is it you seek? This age is sickly. An ancient poison, an older rage, brewed in a cauldron newly forged. This has something to do with the epidemic. Seek truth, my champion. Defeat the serpent of knowing with iron spur. What the fuck? I've had enough of others making decisions for me, pretending to know how I should feel or behave. So, Pembroke, nice, ist gesund. So the vampire who made me is some sort of disembodied entity? Or was he just projecting this vision in my mind? Maybe Edgar can help me with this one. So, warum? Von hier aus kann ich nicht hin. Ach nee, warte mal, das ist der... Noch eine Kiste. Warum kann ich nicht da drüber? Okay, weißt du, ich kann nur laufen. Was bin ich denn für ein weaker Vampir, wenn ich nicht mal hier über eine Mauer springen kann? So, wir gehen nochmal Richtung Krankenhaus. So, die war ungefähr in dem Bereich. Also ist nicht so weit weg. This is despicable. Ja, aber es ist besser als Menschenblut. Also jetzt vielleicht nicht gesundheitlich gesehen, aber... Oh. Hello, good lady. Okay. Mal da hinten rum bin ich ja noch gar nicht gelaufen. Sind jetzt hier schon wieder so viele. Okay. Wieso komme ich denn jetzt nicht am... Ich wollte gerade sagen. So, wir müssen hier links rum. Die war irgendwo hier links, die Frau. Ich hoffe, ich kann sie noch retten. Carnage.
Is Father Whitaker's... This man's far too old to be Samuel. No. By the look of his clothes, this man's a docker. Samuel isn't here. I had better follow the blood trail. It's locked, all right. As I feared. Samuel no longer preaches the good word. This is despicable. Scheiße. Ach, Leute. Das gibt's doch nicht. Thank you for your good luck, sir. Nun seid ihr gar nicht so schlimm, Leute. So, wo ist hier Tagebuch? Where is it? Tagebuch. Ah, ganz schön viel. Okay. Pfarrer Whitaker ist so rechtschaffen, so voller Mitgefühl und Liebe für die Leidenden. Seine Worte sind alles, was diese Stadt braucht. Heute Abend habe ich ihm allem mein Hab und Gut gegeben, meine Kraft, mein Glauben, mein Vermögen. Und falls das nicht reicht, weiß ich, wo ich mehr auftun kann. Also, das war der 12. Oktober, der 17. Pfarrer Whitaker und ich haben ein verlassenes Haus in der Nähe von St. Mary's aufgesucht. Es war ein schrecklicher und übelriechender Ort. Ratten versuchten den letzten Bewohnern der baufälligen Bewohnungen die Räume streitig zu machen. Die meisten von ihnen waren krank. Abgrundtief schreckliche Gerüche. Im obersten Stock fand Pfarrer Whitaker einen alten Mann, der auf einem schmutzigen Matratze lag und Blut in einer Holzschüssel spuckte. Pfarrer Whitaker kniete vor ihm, betete lange. Dem Mann schien es besser zu gehen. Dann geleiteten wir ihn gemeinsam ins Licht.
Ich weinte damals und weine auch jetzt beim Schreiben dieser Zeilen. Denn noch nie habe ich eine Seele gesehen, die so erleichtert war, endlich erlöst zu werden. Pfarrer Whittaker ist ein Heiliger. Er soll weder überheblich noch ein sündiger Ausdruck von Stolz sein, doch ich wünsche mir, ebenso viele Seelen retten zu können wie er. Denn es ist ein wahres Privileg, Zeuge solcher Wunder zu werden. 19. Oktober. Heute Nacht waren wir in den Hurenhäusern am Kanal. Ich muss zugeben, ich hatte große Angst. Jezebels über den Weg zu laufen. Aber die Gebäude waren schon lange verlassen. Pfarrer Whittaker erklärte, dass Huren und Infektionen einander anziehen. Ihre Kunden es aber schnell mit der Angst zu tun bekommen, wenn das Wort Krankheit fällt. Im letzten Bordell stießen wir auf 2 kranke Frauen, die sich in sündiger Weise unter schmutzigen Dicken die Schlafstätte teilten. Wieder war der Gestank furchtbar. Ehe Pfarrer Whittaker niederkniete, um für beide verlorenen Seelen zu beten, erklärte er, dies sei der Geruch des Satans und der Krankheit. Die Frauen waren so gebrechlich und krank, dass sie sich nicht bewegen konnten, als sich das Benzin auf die Decken schüttete. Nun sind ihre Seelen geläutert und gereinigt. Boah. 21. Oktober. Pfarrer Whittaker ist ein Heiliger. Ich lasse nicht zu, dass jemand diesen heiligen Mann verhöhnt. Er verdient mehr Hilfe und Unterstützung. Aber wie alle wahren Propheten ist er allein. Niemand bedarf mehr Unterstützung als seine Anhänger. Er bedarf mehr Unterstützung seiner Anhänger. Er braucht Liebe und Liebesbeweise. Morgen gehe ich zurück zum Friedhof und grabe einige Reichtümer für ihn aus. Die Toten haben keine Verwendung für weltliche Dinge, aber Pfarrer Whittaker und ich müssen schließlich etwas essen. 27. Oktober. Heute Nacht war es zum ersten Mal an mir, die Runde zu bestimmen. Ich entschied mich, dorthin zurückzukehren, wo wir vor 10 Tagen waren, um nachzusehen, ob noch mehr Seelen befreit werden müssen. Pfarrer Whittaker befürwortete meine Entscheidung, denn wie er erklärte, sei das Werk des guten Mannes niemals vollendet und der Satan schliefe nie. Außerdem sagte er, dass es mir vielleicht bald wichtigere Missionen und Aufgaben anvertraut, wenn ich weiter so viel Eifer zeige. Ich kann es kaum erwarten. Heute Nacht wurden 3 weitere Seelen von voller Verderbnis gereinigt. Er soll weder überheblich noch ein sündiger Ausdruck von Stolz sein, doch ich wage zu sagen, dass wir auf dem Weg zu wahrer Herrlichkeit sind. Ja. A little bit crazy, the two of them. So, und ich glaube jetzt tatsächlich, dass die Frau, wie hieß sie? Warte mal. Aus Whitechapel. Heißt sie Chun. Das war wahrscheinlich die in diesem einen Grab war, zu dem ich nicht mehr hinkommen konnte. Ich hasse solche Sachen. Okay. Was ist das? It's locked. Okay, hier kommt man nicht durch. Hier kommt man aber durch. Hier ist die Wache von Priven. Das hier ist aber ein Unterschlupf, okay. So. Okay. Das gucken haben wir jetzt. Wir haben Aluminiumfragmente bekommen. Warte mal, kann ich jetzt nicht mehr, oder? Ach so, warte mal. Ich kann das nur zu einem bestimmten... Oh Gott, ich bin so doof. Und hier kann ich auch nur entscheiden, mache ich mehr Schaden oder weniger... Okay.
Never mind. Mehr Schaden, okay. Da hinten gibt es auch noch irgendwie einen Weg. Es tut mir sehr leid, Miss Shun. Ich wusste es nicht. Ich dachte, ich käme nochmal bei Ihnen vorbei. Es tut mir leid, dass ich die Chance dazu nicht gehabt habe. Ich hätte gerne Ihr Leben gerettet. Sorry. Not sorry. Das war das. Ist das die Frau? Vielleicht. Ich glaube, das ist sie. Okay. Sorry, boy. But you had to die. Okay. So wie ich das dann sehe, bringt es tatsächlich nicht mehr viel. Also ich kann die Frau nicht mehr retten. Das sind einmalige Ereignisse. So, okay. Das ist hier runter. Deswegen gehen wir zurück zum... Wir haben jetzt 16 Uhr. Ich werde jetzt auch gleich Feierabend machen. Wir sind ja schon wieder ein paar Stündchen dran. Hä? Irgendwo hier muss doch der Übergang sein. But where is it?
irgendwo hier. Nee. Irgendwo da. Okay. I can't find it. Fascinating. Okay. Never mind. Ich finde den Weg dahin gerade nicht. Vielleicht da? Wow. Ja, ist so gut jetzt. Ich wollte gerade sagen, ich habe doch hier irgendwo was gesehen. Das ist einfach nur... Oh. Das habe ich doch schon gesehen, oder? Ah. Ja. Nee. Das ist doch das Gleiche. Upsa. Ach nee. Reichalkos. Dafür war ich jetzt hier. Für dieses lächerliche Sammelobjekt. Na dann. Ist ja immer noch einer. Ja, es reicht jetzt. So, ich möchte weiterkommen hier in der Story, also... Ah, wieso konnte ich denn das jetzt nicht machen? Hä, wieso? Ach, ich hatte kein Blut mehr. Da müssen wir doch was machen. You will pay for it, Captain Planet. Yes, come over here. Thank you for your... Was war denn mit dir jetzt los? So, ist jetzt Ruhe hier, ja? Ja, jetzt ist gut. Das ist eh immer nur irgendwelches Herstellkram. So. Das ist das Krankenhaus. Pembroke Hospital. Welche Seite sind wir denn hier? Falsche Seite. Stehen ja eigentlich alle Türen offen, ey. It's locked, all right. It's locked, all right. Ne, das machen wir beim nächsten Mal. Wird einmal gespeichert. Ah, Oswald, den müssen wir noch finden.
Beziehungsweise, wie sieht es denn jetzt in Whitechapel aus? Ah, die Situation ist nicht mehr... Oh nein, jetzt ist Loretta krank geworden. Kein Problem, Loretta. Wir kommen bestimmt nochmal nach Whitechapel und dann wirst du auf jeden Fall geheilt. Okay. Clayton, und da ist auf jeden Fall noch was zu finden. So, guck mal, hier an den Docks ist auch noch... Ich habe jetzt quasi erstmal nur 2 Bereiche der Karte überhaupt so richtig bearbeitet. Das Krankenhaus, das Krankenhaus und Whitechapel. Keine Ahnung, ich glaube, hier der Friedhof hat keinen eigenen Dings, aber wir haben noch die Docks. Ich schätze mal, das hier wird auch noch ein Bereich sein, separater, und West End. Und das ist ja auch, Southwark weiß ich gar nicht, ob das glaube ich, gilt nicht als eigen, also als Bezirk mit Bewohnern, sozusagen. Was ist das denn? Warum ist denn da hinten? Ja, keine Ahnung. So. Das heißt, wir machen an der Stelle Schluss. Wir haben gespeichert. Und beim nächsten Mal machen wir dann hier weiter. Eventuell diese Woche am Mittwoch oder am Donnerstag. Das sind 2 Abende, wo ich zum Glück mal wieder nichts geplant habe. Ich weiß aber noch nicht hundertprozentig, ob ich da nicht einfach sonst was anderes mache. Weil die letzte Woche war halt relativ voll. Da war jeden Abend nach der Arbeit was. Heute Abend ist wieder was. Morgen Abend ist wieder was. Dienstag ist auch wieder was. Und vielleicht wäre es einfach schön, mal 2 Abende zu haben, wo man einfach mal nichts macht. Ich meine, es macht natürlich immer Spaß, wenn hier viele Leute dabei sind und man so ein bisschen mit denen darüber quatschen kann. Aber es ist halt trotzdem so dieses... ich muss mich hier schon ein bisschen konzentrieren. Deswegen, ich wünsche euch allen einen schönen Tag, Abend, Morgen, wann auch immer auch ihr das hier noch nachschaut. Und immer dran denken, rettet die Welt.